Vaata, läks. Eesti filmi ja teleauhindade suur gaala toimub 24. märtsil. Stop, kullakene, no mida sa lõugad? No, sa oled filmi näitleja, mitte mingi amatööris saate juht. No, anna teksti läbi sisemise valu, no tunnet, ära mängi. No, teeme tuubli. Võtte. 24. märtsil toimub suur Eesti filmi ja teleauhindade... Pota, kulja! No mis nüüd on? No koriseb! No mis asi see koriseb? No... Aia! No ma ei jõudnud nii vära hommikul süüa, eks? Mehed, no tooge Heidele mingi pirukas! Seni kaua teeme tuubli, noh! Kell 21.30 toimub 24. märtsil. Istan! Prose läks! No teeme siis pimedas! No pane talle alt lambiga! Saade on nagu nii õhtul, noh! Suur tele või filmi auh. Mul sai kaart täis. Ma olen võtanud õlle.